Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тӗнче фестивалӗ уҫӑлчӗ. Минкус Людвигӑн «Баядерка» спектакль куракансене савӑнтарчӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх премине те тивӗҫнӗ пулнӑ. Сцена ҫине ҫак спектакль 10 ҫул тухман. Фестиваль валли ӑна ятарласа ҫӗнетнӗ. «Баядерка» спектакле Питӗр тата Мускав тишкерӳҫисем лайӑх хак панӑ. Тӗп дирижер Ольга Нестерова каланӑ тӑрӑх постановкӑна ҫӗнетме ӗмӗтленнӗ. Сӑмах кунта ташӑҫӑпа ҫар паттӑрӗ хушшинчи телейсӗр юратӑвӗ пирки пырать. Пӗрремӗш самантранах хайлав артистсен ӑсталӑхӗпе тыткӑнлать. Юрату пурнӑҫ тӗшши пулнине аса илтерет, Инди халӑхӗн культурипе паллаштарать. 19-мӗш фестиваль вӗтӗ. Фестиваль ҫулран ҫул вӑй илсе пырать. Спектакльсем, балет спектакльсем тӗрлӗрен ҫӗнӗрен пысӑк та илемлӗ спектакльсем килсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та куракансем те тулли залсем яланах, билетсем тупма май ҫук-ха. Мана балет фестивалӗ питӗ килӗшет, ҫавӑнпа та май пур таран эпӗ Шупашкар куракансене, балет искусствине юратакансене ҫак фестивале сиктермесӗр килме яланах чӗнесшӗн. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче куракансем Мари патшалӑх оперӑпа балет театрӗ лартнӑ «Акӑш кӳлли» спектакльпе киленӗҫ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче сцена ҫинче Питӗрти «Дон Кихот». Тепӗр кунхине Чулхулари Пушкин ячӗпе хисепленсе тӑракан Академи театрӗн балетмейстерсем калӑплакан «Бахчисарай фонтанӗ» спектакльне курма май килӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче фестиваль гала-концертпа вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Александр Петров.